Xib fwb Tuam Thawj thiaj li tw kiag xib fwb Tuam Thawj rab ntaj tuaj mus thiaj li hais rau Hwj Los Yej hais tias koj tus Hwj Los Yej ntawm ko thiab koj tus Pais Txuj thiab koj tus Swv Tim thiab Swv Tuam ntawm ko, nej plaub tug ntawm ko siab phem kawg nkaus. Nej tseem muaj peev xwm nyiag kuv poj niam los lawm thiab. Kav tsij tso kuv poj niam rov qab los nrog kuv mus tsev tam sim no ces peb teeb meem cia li tag li no xwb. Yog li cas nej lub siab yuav phem tag npaum li ko? Nej lub siab mus ntaij ntuj tag npaum li ko? Yog nej tsis tso kuv poj niam los hnub no kuv yuav tsis tseg nej. Thaum no Pais Txuj thiaj los sawv kiag rau ntawd, Pais Txuj thiaj li hais rau xib fwb Tuam Thawj hais tias xib fwb Tuam Thawj, qhov zoo tshaj plaws koj cia li rov qab tam sim no. Yog koj tsis rov qab tam sim no koj txhob tu siab rau peb na. Hnub no peb yuav muab koj tua pov tseg kiag. Qhov peb tseem tseg koj mas peb tseem vam hais tias hnub ntawd peb los so rau koj tsev, es koj tseem ua ib pluag qab qab rau peb sawv daws noj, peb tseem xav txog qhov ntawm no, peb thiaj li tseem tsis tau tua koj xwb. Xib fwb Tuam Thawj, txuj ci siab li koj ko xwb, koj yeej khiav tsis dhau peb pab ntawm no. Thiab koj mas tsis tsim nyog los ua ib tug xib fwb li os xib fwb Tuam Thawj. Txuj ci nyob nyuag li koj ko xwb, es koj tseem khav tias koj los ua ib tug thawj thiab no los? Txuj ci zoo li koj ko mas tsuas yog zoo ntsuas zog nrog cov neeg tham ma das uas tsis muaj txuj xwb koj thiaj li yuav ntsuas zog yeej. Koj cia li rov qab tam sim no na. Thaum no xib fwb Tuam Thawj npau taws heev, xib fwb Tuam Thawj cia li tho loo xib fwb Tuam Thawj rab ntaj ya plaws tuaj, Hwj Los Yej cia li ya plaws tuaj.